los aviones. Existen como, por ejemplo... Pero hoy vamos a hablar de los aviones de que no sé... Ok, como no sé hablar de los aviones, pues ahorita ya voy a cortar. Ok, te vemos en el próximo video. Adiós, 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 adiós. Adiós. Mentira, mentira, gente, mentira, mentira. Ok, gente, ahora sí vamos a hablar de los hermanos, gente. De los hermanos de los aviones. Gente, hoy no sé por qué, gente, pero hay cosas, gente, de que... Ya ven que cuando se suben en un avión le dicen de que se ponga el cinturón de seguridad. Pero ¿cuál es el problema? O sea, ¿cuál es el problema de que te pongas el cinturón si nada va a pasar? De modo de que... O sea, de modo que vaya aquí el avión y acá está la tierra, ¿no? Y que vaya a ser así, oye, nos estamos cayendo. No te preocupes, solo ponte el cinturón. ¿Estás seguro? Sí. Y ¡pum! Y explota. ¿Ves? ¿Estamos bien? No, ¿verdad? No va a pasar algo así. O sea, el cinturón no te va a salvar. Y cuando haga una turbulencia esta, tampoco te va a salvar. O sea, haz cuenta de que tú estás así, ¿verdad? Pero ¿qué tiene? Te puedes agarrar de esa cosa por donde te ponen el codo. Te puedes agarrar de ahí. O sea, no es necesario que te pongas el cinturón. Segunda cosa. Hay otra cosa. No es cualquier cosa, pero sí puede ser otra, como por ejemplo, como ¿qué más puedo hablar? Otra cosa que tampoco no entiendo es de que ¿cómo se llama? En los viajes siempre se te tapan el oído. Y es raro. A mí una vez me pasó eso cuando yo la primera vez que viajé en avión, donde yo me fui ahí y me fui a España. Me fui de Tijuana a España. Se das cuenta que aquí está España, no, aquí está Tijuana de aquí, y me fui a España. En ese tiempo, pues yo me fui en el día. O sea, no fue en el día, sino que fue más tarde. Y luego como que me fui... gato! Mi gatito que está. Sí, creo que la primera vez yo fui y se me tapó el oído, yo todo asustado. Así que al que estaba enfrente de la ventana, yo le pedí de Gema, de que, o sea, si tenía un chicle, pues yo le pedí, sí. O en realidad no le pedí, él me lo dio a mí. Yo agarré el chicle, lo acepté, me lo comí, y luego mastiqué, y luego el oído, ¡pum! Se mandaba con un poquito, pues ya no se me tapó tanto, pues. Y luego ya, pues todo bien. Otra cosa que no entiendo es de que para qué hacen, siempre en los, cuando te ponen una voz, siempre tiene que aparecer algo como esto que ahorita les voy a decir. 3, 2, 1. Les voy a dar la imaginación de lo que piensa Fermín. A ver, tápate bien. Hola, ¿qué pex? ¿Qué pasa? ¿Todo bien? Sí, yo también estoy todo bien. Pasajeros, les voy a dar una noticia muy importante. Aquí viene mi asistente juvenil, el cara de huevo. Cara de huevo. Diles lo que le tiene que decir. Ok. En primer lugar, y si no, como una vez a ustedes les ha pasado, níguenlo. Oye, como una vez les ha pasado eso. A mí, pues, me ha pasado una vez. O sea, les voy a contar la historia. Se cuenta de que, mi segundo viaje, cuando me iba a ir de Tijuana hasta Sinaloa, Ponce,
yo me, o sea, se me pasó gente, sí, gente, y si se preguntan de que por qué dejé de subir videos, gente, porque me fui a viaje de Tijuana a Sinaloa, que eso fue, ya pasó. Bueno, gente, no fue cuando vine, fue otra. De Tijuana hasta Ponce, yo una vez ahí me pasó, pues. Me pasó de que cuando yo andaba sentado ahí con mi papá me dio una libreta que andaba ahí colgada. Bueno, estaban un asiento de atrás y enfrente yo agarré un periódico y andaba ahí leyendo, pues. Hasta que una vez me tocó una voz que decía como que no le entendía nada, que decía algo así como que muy buenas pasajeros, estos sus ignoras porque si no se la va a caer y luego y luego y ya yo, ¿what? ¿Qué dijo? Y eso me pasó, pues. Yo como yo no entendía nada, pues yo le dije a mi papá de que decía, y mi papá tampoco lo entendió. Y yo me enteré luego de que era lengua inglés. Y en ese caso, pues yo ya pues, me recuerdo, pues en realidad no era inglés, no sé yo. Y luego, pues ya fue todo, pues nada más fue como que fue un viaje, ¿no? Viaje normal. Y luego, pues, cuando llegué, cuando llegué ahí me andaba diciendo de que mi primo, les voy a dar otra vez lo que pasó. Hola, primo, ¿cuánto tiempo, no? Sí, viejo. ¿Cuánto tiempo, viejo? ¿Qué país, tíoras? Viejo, cálmate un poco, ¿no? Yo no hice nada, yo nada más me fui de Tijuana aquí, yo no sé, el avión tal vez se retrasó, pero a mí no me digas nada. Maldito traidor, no me dejar bien, viejo. Así me pasó a mí. No creyeron cómo me golpeó. Y bueno, gente, eso fue todo, gente, por hoy. Espero que les haya gustado este video, gente. Esto nomás es una cosa de los aviones, gente. Bueno, gente, si les gustó, denme un like. Si les gustó, igual denme un like, o 2 likes, o 3 likes. Bueno, no se puede, pero denme solamente un like por este video. Y un saludo para ti, Ariel. Un saludo para todos los que están viendo este video. Y dejen acá abajo si quieren un saludo en el próximo video. Que ustedes saben de que a mí no se me escapa nada, bueno, sí se me escapan algunas cosas. Pero yo igual los saludo. Igual, aunque no sea en el próximo video, o sea, si no es en el próximo video, es en el otro video. Y si no es en el otro video, en el otro video. Así que bueno, gente, nos vemos en el próximo video, gente. Adiós, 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 adiós. Nos vemos en el próximo video. Adiós, viejos. Adiós.